Tere. Tere, tere. Ma ei tea, võta sa, ma olen harjunud ilma rääkima, aga... Ilma küsenda. Sul on ka kõva hääl. Me oleme Ülle ja Andrus, jah. Meil on kaks tütart. Me oleme ammu lahutatud. Ja kui me selle maja ostsime, me olime ka lahutatud. Jah, ja, ega me väga sõbrad ei olnud, aga... Ja, no, muidu praegu me oleme parimad sõbrad. Mina, ma olen tallinlane, talupoegade poeg tegelikult küll, aga linna poiss, Iiul ja Nõmmel elanud kogu aeg. Ülle on Pärnust, ka linna inimene. Ja Läänemaaga seob mind see, et isa 50 aastat tagasi ehitas Pivarotsi vana sadamajude suvila. Ilma mingite ametlike paperiteta, nagu see nõude ajal käis, mingi kolhoosi juhatuse otsusega öeldi, et ehita sinna. Pärast see erastamine oli kohutav jama ja seal pidi valetama ja vassima vist ja aga sellega tegeles mu noorem vend vist tolle ajal, sest et see nagu on nagu põlistalu koht. Me saime seal erastatud, seal on mul üks hektar ja üks jõukene kökats koos saunaga päris mere ääres. Ja kõik me suved veetsime seal, mina vend ja meie kasuvend. Ja meid jäeti sinna täitsa suvel üksinda tihti peal, sest puhkused olid lühikesed ja lapsed ei taht pioneerilaagrisse minna. Ja siis me seal olime kuskil 10-13 juba peaaegu terve suve. Ja siis oli meil üks selline suve vanaema, tädi Liine, kes elas küla keskel Kõrtsi talus ja kellele me käisime piima toomas seal iga päev ja pidime korra näitama, et ei ole ära uppunud. Vanemad oli nagu süda rahulikum, kuigi telefoni nii kui nii ei olnud ja kui oleks ära uppunud ja mis siis oleks saanud. Ei uppunud ime kombel küll ja siis Liine suri ära, ma arvan, 99. aastal ja see maja, näe, näitab juba midagi. Kas peal? Ja see on see pilt, kellest me sõbrad oleme juba. Ja Liine suri ära, see on vana Kõrtsi talu ja see maja seisis tühjalt 3 aastat ja oli müügis. Ja äkki ma olin veel joodik ka ilmselt purjus peaga, see oli emotsionaalne ost. Isa oli Tallinnas mingis ametikorteris ja äkki uus aeg ja äkki visatakse välja, polegi kuskil elada ja seda ei saanud erastada. Mõtlesin, ma ostan selle Liine talu ära, et isa ja Liine olid ka väga suured sõbrad ja et äkki isa läheb sinna elama. Aga isa oli nii vana ja vilets juba, et tema ei julgend ikka, et talv ja maal ja ei, ta vist ei pea vastu. Ta ütles, et kuidas ma arsti juurde siit saan, sest arvas, et see on maailma lõpp. Ja peltik oli õues ainult ja vettuas. Aga kaugel õues. Kaugel õues. Ja siis see maja seisis natuke aega tühjalt, aga siis me olime Üllega juba sõbrad. Ja siis Ülle ütles äkki, et mis ta seisab, et ta võtab selle maja ette. Et nii kui nii see jääb lastele ja hakkas seal kõpitsema, nii et kõik, mis seal tehtud on, on tegelikult tema tehtud. Mina ainult, kui külased tulevad, käin ja laiud ja näitan, näe minu maja. Ja seda ma väga üksiga ei teinud, sest ma arvan, et mul oli 100 siukest toredat sõpra, kes lihtsalt käisid, et oli tore maal olla. See oli ka ainus põhjus ja raha ma neil ei maksnud, aga igal juhul midagi me seal ära tegime. Noh, ma ütlen ise selle kohta alati, et seal ei ole nagu midagi restaureeritud, vaid kui Liine oleks olnud vaesem, siis mul oleks vähem tööd olnud, aga kuna tal oli vist raha küll, siis ma viskasin ära lihtsalt teiste inimeste raha. Liine tegi lampi tekke. Selles mõttes, et muud kui kiskusin seina pealt maha, seda mida nemad sinna pannud oli. Ja Liine oli seal elanud juba, ma ei tea, kas 35. aastast. Nii et see oli nagu tema terve elud oli seal elanud. Nii et ta oli sinna kõvasti jõudnud raha panna. Aga kust ma järgmist pilti saan? Minu käes on. Aga sinu käes on pilt või? Aga sinu käes? Mina olen pulli. Juhtimine on tema käes alati. Siin on, esimene pilt on mingisugune... Lase edas. Siit võib rääkida nendest akendest. Näete, seal taga on värvitud aknad. Imelike värvidega, natuke oranji, natuke sinisega. Need olid Kõrtsi aknad ja need olid... Ma otsisin täpselt samasugused värvid välja. Nii edevad nad olid
igal juhul seal kõrtsis, et ega siin ju ühtegi lille ümber maja ei olnud, pärast näitan vana pilti ka, aga aknaluugid olid nad värvinud niimoodi kahe värviga, sest kõrtsi pidid kuidagi üles leidma. No see oli reklaam nagu, ja need ei ole aknaluugid, need on krohvi peale maalitud lihtsalt, luugid. Aga alt on nagu hästi korralikult, aga alt on korralikult need ära krohvitud, terve sein ei ole, aga need luugikohad on krohvitud. Need on päris luugid siin, need on, aga nad maalisid krohvi peale, jah, et see oleks noh, kirev, et kõrtsist ei saa. Ja värvid olid ka sellised. Ja kõrts on ehitatud üldse tee peale tegelikult, kurv läheb ümber kõrtsi, sealt ei saa nagu, no, see oli täitsa nii, et ta sinna on, noh, mina ütlen alati oma sõpradele, et kui te tulete, et te sealt edasi ei saa, te peate sisse keerama sellest, et see jääb, tee saab nagu otsa, tegelikult ei saa. Ta on Pivarotsi küla esimene maja. Täitsa piiri peal. Tallinn jääb nüüd sinna poole, kui tulla Virtsu jääb sinna poole ja Pivarotsi mõis jääb sinna taha. See on tehtud Priidu Kohtitski poolt 24. aastal. Ma leidsin, ma teadsin, et see pilt on olemas, aga äkki ma nägin raamatut 101 vana asja ja oligi meie kõrtsi pilt seal sees. Lihtsalt kõrtsiks, meile tuli suure üllatseni, et me oleme saanud sellise toreda maja pilti. Sest ma käisin seda Eesti Rahva muuseumist otsimas, aga ma ei leidnud seda pilti, nemad ei leidnud, ja, aga äkki see oli neil kuskil ikka olemas ja Kohtitski oli see, kes üle 100 aasta tagasi väga palju pildistas üles Läänemaad ja kogus vanavara sealt. See on nüüd 24, siis ta kõrtsin enam ei töötanud, ta on ilmselt, arvatakse, et põhjasõjaaegne kõrts, isegi lausa, ja maja ise on mingi 240 aastat. No ei tea, kindlad andmed meid ei ole. Seal on üks kaart, mille peal on üks täpp ja see kaart on siis kirjutatud, seal on joonistatud see koht, et tundub, et see on sama, aga hirmsasti on küll ümber ehitatud, siis äkki keset maja on paksud seinad või siis äkki kahe toa vahel on nii paks seinad. Ja tal on mitu ehitusjärgi suurendatud, laiendatud ja ma leidsin jah kaardi pealt, et ta on 1827 on ta suured kaardi peal olemas. Ja see redel on meil alles. Ja see edel on, see on 24. Seda ei jõua keegi liigutada, see kaalub tonni. See on ilmselt, no jah. Vabandust, panen tagasi või? Ei. Nii, no umbes, ja võid edasi minna ka kohe. Umbes selline seest nägi välja siis, kui me... Kui ta oli tühjaks taotud. Tühjaks taotud, jah. Sest seal oli ikka, nendel oli vineeri ja tapeeti ikka nagu ja laed vineeriga ja põrandad 52 korda värvitud ja... Aga kui siis see kõik sai sealt ümbert ära võetud, siis alles jäi selline. Siin on näha, et osa lage on juba on koledamaks tehtud, juba on raha ära visatud natuke. Ja siis keset maja on äkki keset tuba, on see müür, mida te näete. See oli kolm väikest tuba ja see müür tuli äkki sealt tapeedi alt välja. Ja, me kuidagi meie projekti ei vaadanud ka midagi. Äkki tuli müüri jupike. Ei tea, teda on kõrgemaks tõstetud ja tal on korralik rookatus olnud peal. Alguses oli ta nagu, see on, mis siis on, kelpkatus või? Kelpkatus, eks nii? Nüüd tal enam ei ole, nüüd on tal ikka tehtud sirgeks need otsad ja sellele... Ilmselt Eesti ajal peale pandud korralikule rookatusele... Pandi edevusest. Edevusest pandi 70. lõpus pandi eterniit peale. Seda sai odavalt. Ja alt on see katus väga ilus, aga seda eterniiti maha võtta ei saa, sest tal on roovitus pandud ja see katus roog pealt ära lõhutud. Ta teeskleb siin. See ei ole tõtt. No selline ta siis nüüd... Natuke näete, lage on veel ja põrand on ka veel puhastatud ja see uks, see, mis klaasiga on nagu päris uhkenud välja, siis see oli korralikult vineeriga üle pandud, see tuli mulle üllatusen, et seal klaasid olid. Kusjuures need on need samad klaasid, need olid terved. Noh, siit veel seda. Eks me siis vedasime natuke ühte tiivanit ja teist tiivanit ühest nurgast teise nurka, sest et... Nagu, no siis me saime elada siin juba siis sai juba peaga olla, jah. Suurem sitt on välja viidud, jah. Jah, 2000. Kõige ta sitt ei olnud, see oli lihtsalt ehitus, paht, vahe, seinad ja... Ja natuke jubedamaks läheb. Siin keskel on kuskil rehi ai olnud, aga selle majaga, selle majaga oligi tore see, et kui ma tean, et kõikides Eesti majades vähemalt ma olen harjunud, sellega on vähemalt kaks ahju. Sellepärast, et kuidagi siis selles majas, kus nad olid elanud 35. aastast, ei olnud ühtegi ahju. Seal oli küll keset tuba, pärast näete üks pliit, mis oli põranda peale tehtud. Lauhpõranda peale. Ja ta ise oli nii madal ja teda sai kütta ainult poole neljal hommikul, sellepärast, et seal oli üks toru, mis tegi kaks täis nurka ja ta see... Truup läks korstnes üle toa. See üle toa.
kahe täisnurgaga ja ta, see suits ei jõudnud korstnasse. Ta tõmbas ainult hommikul millegi pärast. Ja poole nelja ajal, see oli teada, sest Liine ütles, et poole nelja ajal on mingi sellised klimaatilised tingimused, et siis on seda võimalik kütta küll. Nii et seal ei olnud ühtegi kahju, et me pidime kamina kõigepealt ehitama, et üldse kuidagi moodi olla. Olgu... No sedas. Ikka? Ja. No siin on see uks veel ja. Korra. Võt see pliit on näha siin nüüd. See pliit on siin veel alles. Ja üle juba kaabib neid põrandad. Neid põrandad on väga ilusad laiadest laudadest. Aga... See oli kõige toredam töö talvel. Sellepärast, et selle kuuma puhuriga oli kogu aeg, et ma läksin taguotsa peal kogu aeg mööda maad edasi ja kogu aeg oli kohutult hea soe. Ja selle ma kraapisin ära, no ja siis pärast sai lihvida, aga see isenesest see põranda puhtaks tegemine oli mulle üks lemmikumaid, eriti talvel. No siin juba sätin midagi lille. Olgugi, et ma näen, et see pliit on veel alles ja seal, kus ma seisan, tegelikult oli siit, seal taga veel üks väikene tuba, milles nad tegelikult elasid. Nad ei kasutanud, see majas on palju ruumi, nad ei kasutanud rohkem kui siis seda, ma ei tea, nüüd on meil seal kaks diivanit ja üks laud. Ja seal oli siis kaks voodit ja üks televiisor. See maja on 42 meetrit pikk tegelikult kokku. Ja 18 meetrit lai. Ja tal on suur, pikk talli osa, on, kuhu siis pandi reed ja hobused. Ta oli tähtis punkt Kuressaare Pärnu tali teel. Nad tulid üle Rame lahe Kuressaare poolt ja siis ööbisid seal selles kõrtsis. Aga seda talli osal ei ole katust juba Eesti ajas saadik vist. Ilmselt 24 on näha, et seal on katus peal, aga mingil ajal võeti ilmselt see talli ei kasutatud ja võeti see katus maha ja seda katust ei ole. Katus on praegu nagu poolel tallil ja siis elu ruumide kohal. Siis nad olid toredad sellepärast, et nad ehitasid endale sauna, nad ehitasid omale keldri, nad ehitasid endale pesetka ja basseini. Ja. Kõik on olemas, kõik on väga tore, aga ikka ahi läks meelest ära. Lase tagasi korraks, lase tagasi. See on kõtsi tuba tegelikult. Ja, seal oli saun äkki. Ja sinna keskel on saunana tehitanud. Sellel ei ole ühtegi, kus suits välja läheks. Mitte midagi. Ei, no, ei ta läks sinna minu meest. Ei läinud. Ei läks ära. Ta läks sellesse. See koosna jalg on seal ju. Ei läinud. Me hakkame siin vaidlema. Ei läinud. Vesi voolas küll läbi seina sinna. Siit oli üks toru pandud ja läks sinna samasse, kus need... See oli nagu ja... Ja. No, ühesõnaga, jah. Nii. Ja. No siin on juba midagi. Vaat see kruup on näha nüüd, mis läheb üle toa. Siit ta veel, te veel näete ja ta tegi siin mõne nurga veel, et ta jõuaks sinna ühte korstnast, sest majal on üks korstnast. Nii. No, see oli eri töötuba, see on minu tuba praegu. Seal oli üks treipink, mille me hoiame alles, aga seda ei ole. Aga see vist oli kõtsi sahver või midagi sellist, kus või viinaladu või ilmselt... No üks nali meil on kogu aeg, et kui ta midagi muud ei osnud, siis seinad ostis, nagu te näete. Ja see on see suurepärane keldri. Nad on keldri. Kõrtsituppajitsid, jah. Kõrtsituppajitsid keldri. Aga see oli nii vammi täis, et me lihtsalt... Sinna ei julenud sisse minna ka. See oli midagi suurepärast. See oli kärtskollane ja seda oli nii palju, et siin oleks võinud sisse hüpata, nagu oleks pehme. Aga ma arvasin, et see tuleb kallale tegelikult. Aga seal olid toredad, seal olid mahakonis tehtud riiulid sinna. Kuskilt olid, ma arvan, et mu isas tõid need tükid, aga mahakonist olid riiulid. Nendest sai pärast toredaid riiulid nagu nii ka veel. Ja viiendal aastal olid mõisas hullud päevad. Kõik päevad seda. Ja siin on... Nüüd on seda sissesõit siit Kuressaare pool. Need on nüüd... Tee läksid täiesti niimoodi ees. Need on nüüd need müürid, millest me... Kui ka keegi oskab öelda, kuidas need kõige paremini konserveerida, sellepärast, et nendega kipub olema see, et meie jõud pole sinna peale käinud ja nad hakkavad otsast varisema. Me oleme küll alt lasknud mõned augud kinni panna, aga pealt näeb ta nii sama vilets välja, nagu te näete. Lubi krofiga vist tehtud või mitte krofiga, vaid see mõrt on mingi suuke lubjasegune selline... Me vahetasime ära selle otsa seina, sest et... Lumi tuli küll sinna kuurjalla, aga sellest oli nagu tühja, aga ma arvasin, et lauad seal ei olnud enam. Need lauad olid nii vanad, et naela enam sisse panna, ei saanud panna, sest pidi korjama õlle ja korket, siis saab nagu suurema pinna selleks, et ma karvasin, et ma saan lauaga vastu pead, mitte selle lume, kõik see torm end ei heiduta. Siin käibki see. See, mille katus peal on see ees, see on nagu see talli osa, mis on meil alles jäänud niimoodi, aga... No siin on see vana. No see on see... kus ma surma arvasin, et saan. See oli niimoodi.
See on teine ots. Maja. See on teine ots, aga see on ka veel vahetamata need ülemised lauad. Aga aknad sinised on sellel majal aina olnud. Ükskord nägin ma poes ühte naist, kes siis küsis, et kas sina elad seal majas, kus on sinised aknad? Ma ütlesin jah ja ta ütles mulle selle peale, et ma pean teile ütlema, et sellel majal on neil aeg sinised aknad olnud. Nii et alguses me nagu ei nuputanudki midagi, vaid värvisime seda sama värvi, sest minust olid need värvid nii ägedad. Osad sellised ekremeelsed külameed küll narivad, et siin on venelist aknad. Ja üks kod oligi. Tuli üks mees, kes nägi välja nagu Ivan Orav ja ütles mulle, et ütle Vaarikule edasi, et Eesti mehel sellised värvi aknad küll ei ole. Ja siis, aga ta ajas mul natuke nagu ovaraks peast ja ta nägi nagu välja nagu Ivan Orav ja siis ma istusin ja siis ta ütles mulle kogu aeg, kuule laps, kas sa võiksid helistada kuskile ja siis ma natuke nagu kartsin teda ja siis ühel hetkel ta ütles, et noh, 47. aastal oli siin toas üks vanamutt, et nad arvasid, et ta on surnud, aga tegelikult see vanamutt oli varjusurmas ja räägib mulle ja ma arvan, et ta käiski 47. aastal ja siis ühel hetkel ütleb ta mulle, tead, ma üks päev jõin ennast nii täis. Et ma helistasin oma emale. Ja siis ma olin madal stardis nii, et allapoole akna lauda ma tahtsin minema joosta. Küsisin, vana su ema on. Ta ütles, mu ema on 78. Minu ema on 85. Nii et see oli see mees, kes tuli ütles, Eesti mehel ei ole nii. Ja siin on ehitustööd. Siin on ikka veel ka ehitustööd. Siin on kõige ilusam lill, mis veebruarikuuses tuleb juba panna seemneke, mille nimi on Mehiko vanikuljus, mis kasvab... Piinakuljus öeldakse. Kasvab kohutuvalt kõrgeks ja siis teeb ilusad õijad. Lauad me hoidsime alles igatahes, et... Jah, kui kellelgi on vaja selliseid vanu laudu, siis meil on neid palju. Hakkame juba ka nii vanaks jääma, et peab hakkama hoidma kõike alles. See oli seal pentik neil ainukene. Ainukene. See, kuna maja on... 42 meetrit pikk, siis see on umbes 35 meetri peal. Ja need kaks vana inimest hakkasid sealt majast ühest otsast tulema ja tulid sinna. Vaat sellega on veel see, et see on nii madal oli, et sinna sisse sai nagu sukeldud, aga välja tulles igakord võid otsa siis ära. Ja teine asja on hea, et see kivimüür seal ees on, sest ta oli ka nii. Et noh, purjus peaga ei maksanud sinna sisse minna, sest see oli täitsa arusaamatu. No, nüüd hakkab juba natuke kabedamaks minna. Pildid on koledad, see oli, me ei ole erilised fotograafid, aga nüüd on raamaturiiule minu enda ehitatud. Ausõna, ma olen olnud, jah. Ma olen pärit peres, kus ei olnud ühtegi raamatut, ma olen täiesti pervert raamatute suhtes. Ja siis need plaadid, valged, see kivid on siia maha pandud sellepärast, et siin enam üldse põrandat ei olnud. Sest osade kohtude peal oli põrand nii, et ma vaatasin, et see põrand nagu liigub. Ja siis ma läksin sinna kallale ja võtsin selle üles, alle oli liiv ja siis oli palk saetud pooleks ja pandud sinna maha. See on nagu midagi, ja kinni ka ei olnud. Neid oli nagu väga jälle üles võtta sealt. Ja need ei olnud nagu läinud raipeks, selles mõttes need ei olnud, ei mädanenud, aga nendega, ega mitte midagi ei olnud. Nii et ma korjasin sealt ära. Mõned lauad olid liiva ja mulla peale pandud. Lihtsalt. Aga jah, need olid nagu pool palki tegelikult. Ja siis see sai sinna panna, seal on ka näha, et ma ei raatsinud väga ära lasta võtta, sealt on osa päris nagu natuke augud sees. No siin juba on toa moodi. Ja minu teetud. Raamaturiiul. Ja kole pilt jälle. No ja siis selle kamina kõkatsi lasime me. Ma arvan, et see mees võis olla postiljon. Igal ma kuskil... Ma nägin tänaval ühte meest, kes ütles mulle, ma olin alles sinna läinud, ütles mulle, ma ostan kaminat ehitada küll. Selle ta ehitas. Nagu kaminahi, et noh, et annab sooja ka, aga... Tema tuba on teda täis, aga kasutegur on, noh, väike. Aga nüüd me lõpuks hädas lasime sinna panna selle kamina südamiku ja natuke väiksemaks teha ja klaas on ees ja nüüd ta ikka kütab. Jah, sest et enne oli enam vähem nagu selle kriidiga, mis keset tuba oli. Natuke kasu ka. Aga see valge, mis seal oli lihtsalt mingisugune tellissein, see valge ristkülik... Mille sai ümber nii? Nii. Ja see kõikus siukene ja seal on mingi uks olnud või mingi... Ja seal on ligi meetri paksune müür. Ja ma lükkasime selle ümber ja see oli nagu minu projekt, et sinna müüri sisse ma tegin tualetti ja dussi lihtsalt. Paistab välja nagu valge taami vali. Jah, ta ongi läbipaistvast klaasist, matt klaas. Aga siis see on... Aga sa ei näe, mis seal sees toimub, aga ta on... See siin oligi täpselt nii pakskeset maja, et see dussiruum ja vets mahtusid täpselt sinna ära. Jah.
Et, aga see on läbikäidav, nii et... See, et... Ja, see on läbikäidav. See on läbikäidav, jah. Teisel pool on samasugune klaas ja... Tuli peab põlema. Elutuvast kõrtsid uppa, siis sellesse vana kõrtsid. Ja tuli peab põlema ja kisendama peab vahepeal, sest mõni võib sisse karata. No võt, ja need seinad on tõesti sellised... Täpselt nagu nad olid. Miks, mis pärast seda lage on tõstetud siin, need talad ei toetunud mitte kuskile, ta oli tõmmatud, need talad olid tõmmatud ühe trossiga üles lakka aampalgi külge. Ja, ja mina aga... Ja see rippus seal aampalgi küljes, nii et see oli natuke õudne. Oli ja meil. Mina agar ja ogar, hea, et ma seda toast läbi ei saagin, sest ma vaatan, miks üks traat, ma ei tule selle peale, et nad olid saega need läbi saagin ja see terve see kupatus tegelikult seisiski püsti selle trossi, no trossiga. Aga no... Siis me pidime posti panema sinna lihtsalt kamina kõrvale. Seda posti seal ei olnud. No ja nüüd on need põrandad siin sellised, sellepärast, et see oli see hea soe töö, millest ma rääkisin. Aga tööd oli palju. Tohutult tööd. See, ja see, mis värvid need olid? No nüüd, jah. Ja mitte need sinised aknad. Seal eterniidi all on väga ilus rookatus seal, aga, aga seda kätte... No võt, siuke ta meil on, siuke... See on nüüd nagu praegu on. Ja see sein, see on nüüd küll ainuke, mis ei olnud sinine, see oli tumepruun. Aga ma arvasin, et lasta siis olla ka sinine. Jah, see on nüüd kõrtsituba. Siin see on nüüd see kõrtsituba. Seal, kus voodi on, seal oligi see kelder, mida te enne nägite. Selle, ja see on ka veel kõrtsituba. Võt see läbi käinud, tuletan teiselt poolt. Nüüd. Ja nüüd seal oli see saun. Ja need aknapaled olid värvitud täpselt sama moodi seest. Üle taastas, aga ühe jätsime, mis, et näidata, et originaal oli ka täp... Ja ta pole isegi väga palju lõitunud. Üks on... Siin veel. Ah, siit on lahti nüüd kõrtsi luuk. See on siia üles lahe peale tõmmatud. Nii et seal tapeedi alt tuli kõrtsi luuk ka välja. Et see tagumine on kõrtsituba siis... Ja ees oli see sinine esik. Aga siis luuk, kui nad sealt viina müüsid, see luuk peab olema üsna vana. Jah. No näed, nüüd on see luuk, lahti. Luuk on näha seal, jah. Selle kõrtsi tuga, see, et nüüd see on Andruse tuba. See, mis oli nõnda nimetatud töötuba. Ja siis, kui selle omaniku poeg käib mind aegajalt kollitamas. Ta imbub nagu kohale, ta tere ei ütle ja on üsna vastik vanames. Aga siis ta tuleb ja siis ütleb mulle, mitte midagi aru ei saa, siin pole midagi enam sellist, kui siis oli, kui minu ema siin elas. Iga kord tahan talle öelda, et kui sa tahtsid selle alle, oma emale muusiumi teha, et siis sa ei oleks tohtinud seda ära müüa. Aga siis ütlesin, et noh, et viisite siit osad asjad ära, et aga see sama tuba oli siis nii ääreni täis, et ma pidin seal tukse vahelt sisse pressima ja kuidagi saama nii, et saaks seal tühjaks hakata pilduma, siis ta ütles mulle, sinna ma ei tohtin minna. No ta on ka 80-aastane, sinna ma ei tohtin minna, see oli töötuba. No maja ära müüs, siis ta oli 60-aastane, ikka ei tohtin minna. See on ilupilt meie koerast. See on Rembrandtlik pilt. See on lihtsalt ilupilt. See on ka ilupilt. See on nüüd see maja... Umbes sama nurgalt nagu Kohtitski. Ma proovisin, aga ma ei tea, kas ma olin väga osav. Noh, nüüd ei ole ju peal seda osa katusest ja ei ole enam seda kelpkatust, vaid nüüd on ta ju nii. Ja siis ma ikka proovisin, seal üle tee on meil kaev. Siis ma proovisin ikka, et see kaev ka peal jääks. Ja mulle meeldib see vana eterniit. See on ka juba tegelikult retro. Ta on... Mulle tundub, et nagu uus rookatus on natukene aip kuidagi või siukene tõusiklik, et tead, sest ega me teda ei taasta autentsel kujul, me ei, noh, annaks taevas, et muinsuskaitse meiga koostööd ei teeks või... Ei ole muinsuskaitsel. Jah, sest me ei oska seda taastada tõesti niimoodi, seal ei ole nii, aga me oleme õnnelikud nagu iga sellise vana asja üle, mis sealt välja tuleb, aga... Ja püüdnud säilitada nii palju kui võimalt. No nüüd on uus. No. Nüüd on see uus ots. Ja kuna, kui see sein ära võeti, siis me äkki saime aru, et kui seda seina seal ees ei ole, kui seda metsa ees ei ole, kui valge ja vägev see kuurialun on. Ja siis olid meil ühed vanad aknad, mis nagu täpselt mahtusid sinna. Ma ei tea, miks me need olime varunud, et kuskilt... Ei tea. Rotti pere oli need endale pannud kõrvale, aga igal juhul täpselt tuli see välja. Ja nüüd on see uus ots ja nüüd on meil siis... Kuuri all on nii, et seal võib, ma ei tea, luua. Ja. Seal on nii valge. Nüüd paistab, siit on nähagi see kuuri alune ja nüüd kuidas valgus paistab sealt läbi. Ja.
see on ka üsna värstke pilt. Ja panime need valged kahel kivid üks. Sest et me ei tahtnud panna nagu seda neid pruune, et siis ma mõtlesin, et ma teen sellest efektist efekti, et las siis olla vahe nii vale, kui vale on. Ja et ei hakka petma midagi seal. Ja aiaga on ka veel tore see, et kui ma läksin sinna Urmas Reitelmaniga, siis tema käis seal ringi, mul olid puukingad ja ma seisin treppi peal. Ja siis ta äkki ütles mulle, ma leidsin basseini. Ja ein oli nii kõrge ja ma proovisin puukingadega, no see maa on, ma ei tea, palju, 10 meetrit vist ei ole. Ja siis ma proovisin puukingadega minna sinna basseinini ja ma ei saanud, sest nüüd ma oleks oma jalaluu ära murdnud. Nii et selles mõttes oleme me ka kõvasti raadanud, et nüüd on nagu täitsa lilleline. Aga siis oli ja ein oli nii kõrge. Me võtsime 6 vana õunapuud maha, mis olid, no see oli täiesti pime. Neid võis ka rohkem olla neid õunapuud. See on meil kohalik töömees Priidik, kes treib pakust välja selliseid lambi kupleid. Teen reklaami. Uskumatu mees. Uskumatu mees. Ja valgus paistab. Nii õhukeseks treib, et valgus paistab läbi. Jah. Kui ta viitsib. Ja kui ta ei joo jälle. Ta on kuldsete kätega mees. Aga... Ma ei tea, miks see pilt on, mis... See on selle pärast... Ma hata mingid lollad. Ei, see on see pilt, et mis mulle kevadel kingiti ja see... Ja läks nii jõudsalt õitsema, et ma olin nagu nii happy, et ma arvan... Me räägime maja ehitusest, mitte siin... Ei, no miks ma ei võisin kiita? Siin see jõukse jäätist. Ei tea, miks see pilt on. No ja siin on see, näete nüüd, kus seal treppi peal ma seisin ja see ümmärvedud passein või mida iganes on siin. Ei, Liine tahtis. Bassein peab olema, ta oli siuke... Räägite, et seka ja bassein olid. Ta olid keskmises tükkama. Siis olid saun ja kelder, aga ahju ei olnud. Ja laupe, väike paviljon. Ja mina kutsun ta pes sekas, siin ta on. Näete? Ja me oleme seda alles hoidnud. Algus ma tahtsin selle maha tõmmata, sest ta on nii räävakas, nagu te näete. Aga siis kõik ütlesid, et las ta siis olla lollus siin. No ja nüüd ma olen teda seal, tatusel on näha, et ma ikka proovisin teda vuntsida. Ja nüüd ta on. Jah. Ja see sama töömees, kellest ta rääkis, ma tahtsin sellist mööblit, aia mööblit, et ma ei peaks istuma igakord nagu maha. Ja siis ma pean sen ennast püsti ajama. Ja siis ma mõtlesin, kuidas ma tahan, et see oleks niisuguse kaldega ja et siis see seljatugi ei oleks mul siin. Ja siis ma ütlesin, ma tahaks sellist mööblit, rääkisin tale kõik ära. Ja siis ta tegi mulle täpselt sellise mööbli, nagu ma tahtsin. Et see, kelles lambit tegi ka. Passein. Jälle, passein ja pesed. Üle on 100 korda öelnud, et paneme mulla sisse, teeme peenda, aga viine mälestuseks. Sest kogu aeg peab olema valves nagu Rottweiler, sest sa ei tea, millel üks väike laps sinna kobistab ja ta tahab sinna vähemalt kive visata. Ja siis ta läheb natuke raipeks käes, me ei oska taga midagi teha ja siis ma mõtlesin küll, et võib-olla paneks sinna pommi, et see põhi, ta on nii hästi tehtud, et sealt ei kao midagi ära. Et siis ma mõtlesin, et see peaks natuke pommitama, et siis saaks sinna peenra teha, aga noh, ei ole teinud veel. Ja see on mingi tall. See kole õksoojuspump on seal, aga ma pean tal mingi kappi ümber panema, ta on nii rõvena välja lihtsalt. Ja see on nüüd sellel... Laudu on see. Laudu on nii, et tapab. Neid ma ei raatsi, neid ma ei... Ja siin on. Ja siin on nad nüüd mõlemad. Jaa, aga ma olen ka sinna sisse kirjutatud, see on mul nüüd kodu. Ma tõesti maksan oma väiksed makse sinna Hanile valda ja tunnen ennast tõesti, et... Mitte kaua? No, ükskõik. Ranna. See oli Lääneranna. Lääneranna, jah. Ja sellega ongi nüüd kõik. Jah. Ja palju küsimusti palust. Ja öelge, mis selle müüri ja ülemise äärega teha? Ja kui keegi. Aga mis me teeme seal? Pareme katuse peale? Ainult müürile selle, jah? Ma tulen sinu juurde, jah? Aga tõesti, võib-olla... Ma räägin. No me mõtlesimegi, et algul tunduski nagu see, et oi kui tore, kuna see on tee ääres, et saab sinna peitu minna. Siis ma pean sinna kõik ekstra, kui mul hoovis on kõik asjad tegema, siis ma mõtlesin, ma olen ka nii vana, et ma ei viitsi väga rokkida, et siis ma võin ka seal tegelikult seal teises hoovis teha. Ja nüüd ongi see jäänud meil ainult nagu pesukuivatamiseks. Kas murutraktor on ostetud või väike? Ei, mina! Aa,
ei, see on, ja mina ka ikkagi, tegelikult, ta on täpselt paras füüsiline koormus ja meil on, maad on 0,4 hektarit seal ainult. Ei, 0,5 peaaegu, üks no, aaker. Ja nüüd, ja. Aga... Mõne aasta pärast tunned, et on ikka vaata, vaja. Mina, ei ole. Vaata, mina, mina ei ole mingi sportlane, aga... Kui ma näen seal maal naisi need kepikõndidega, kes see tundub mulle ka veider. Siis ma igakord ütlen Andrusel, et ma ei viitsi muru niita, ütleks neile. Ja see sobib mulle üli hästi muideks. Ja siis ma võdistan seal vahel vaatan, kui kiiresti ma saan. Aga see on ikka tõesti märk, kui hästi me elame, et tegelikult kui tõsised maanaised seal läänemaal panevad kepikõndi, siis muud teha ei ole, siis on... Me oleme kungla rahvas kuldse laal ikka tõesti. Talu inimesed panevad keppidega mööda vana raute tammi edasi tagasi. Nii palju vaba aega on ikka. No tõesti, jõudsime ära oodata. Aitäh Eesti Vaba Aega. Ma ilma irooniata. Täiesti ilma irooniata. Ja. No mina olen juba 9 kuud aastas seal, aga siis kui on 17, siis ma küll põgenen. Vaata, ega me ei jaganud ju endale kodu... Miinus 17. Ja ega me ei jaganud ju endale kodu ehitava. Me mõtlesime, et oleks jälle üks tore koht, paneme madratsid nurka ja viskame pikali. See köhmimine on võtnud mingi 10 aastat aega ja siis ta on sinna maani jõudnud, ega need põrandad on üsna külmad. Aga kui kaminasse kaks korda teha tuld ja see õhksoojuspump aitab kaasa, siis... Ta on mul miinimumi peal kogu aeg. Ma... No miinus on... 17-ga ma põgenen, aga miinus 10-ga... Mul on homme üle homme vaba, ma täna õhtul sõidan sinna. Ma sain just eile elektriarve ka, ma sain aru, et õhksoojuspump töötab. Et, no tõesti, jah, jah. 81 eurot. Ja et ma võin sinna minna. Ta hoiab mingi 13-14 sees ja... Nii palju ei hoia. Ja siis ma keeran, no praegu silmaga on. Võibolla. Ja siis kaminasse tuli ja see põhja ja seal saab talvel olla küll. No ja ei ole ju vaja siis põrandel magada, võib ju endale samas. Ei, no mul on pood, meil ongi poodid nii kõrged. Algus tundus ka, et väga tore, seal oli ka väga külm, aga siin üleval on küll väga hea. Ei ole seal küll midagi, väga hea. Tasa. Nii, aga nüüd tuleb hästi palju küsimusi küsida. Väga lihtne põhjus on. See ei ole uks, see on peldik ilmselt. Me mõtlesime kolm päeva, aga mis asi see on. Aga seal oli välipeldik ilmselt. Seina äärde ehitatud. Ja kui ma siis sealt... Ja need aknad, siin aknaid ei ole. Ainult kogu sellel tagumisel ruumil oli ka ainult see aken, ütles Juhkama Salme, kes oli naabe. Ja teisel poole maja ei olnud ka ühtegi akend. Aga need kaks akend, mis siis täna paistavad, on tehtud kaasa. Need on nõukogude ajal kuskil ja raiutud sisse. Ja 70-ndatel vist, jah. See peremees Eeri Liina abikaasa raius need sinna sisse. Ja veel üks huvitav asi, visuaalselt vaadata ülemist ja alumist pilti. Üleval tundub hoone nagu kõvasti laiem kui all. All tundub hoone kitsukena, üleval tundub... Ma olen halvasti pildi teinud. Jah? Ja. See on pildistamise mingisugune aps. Ja. See on mina. Ei olnud seda Bohinski aparaat. Ei olnud, ja ilmselt oleks pidanud liikuma siia poole. Siis oleks aga siis ei jäänud mulle kaev peale. See on vale nurga all. No, vale nurga all, jah. Peale võib olla minema. Ja katus ka, jah. Tänapäeva aparaatid kipuvad perspektiivi natukene muutma. Ja. Aga selle peldikuga on see tore, et seda sai, ma ei saanud kusagilt mujalt vaadata, sest selle resolutsioon on nii väike, siis ma sellest iPadist ikka kiskusin seda suuremaks ja siis ma vaatasin, mul tundus ka, et seal on uks olnud, aga siis vaatasin, ma arvan, et selle peldikulauad on ka mõisast varastatud, ma arvan, see on üks kapp, sest need nägid ka väga head välja. Aga ma tõesti küsida, ega te jumala eest ei kasutanud neid laudu, mis teil seal keldris vammitama olid läinud? Ei, need, mis olid sellest maakonist, need olid freshid nagu kurgikesed. Nendega ei juhtunud midagi. Aga kõik ülejäänud, sealt tuli veel... Me juba jõudsime vahepeal ära kokkuda. Nüüd Andrus ehitas raamatu riiuli. Ei, selle ei. Sinna peale oli veel, selle keldri peale oli veetud turvast nii palju. See oli nagu päris hull töö, sest ma pidin selle turvaselt kuidagi välja saama. See oli ka soojustatud, see oli tõsine mõte, aga see ei toiminud. Nii kogus. Ja aga nüüd on kindlasti, kuna meil on see, te olete lihtsalt meie klubis nii uued, ei tea seda, et meil ongi see nõustajate võrgustik sellise asja jaoks ja Laur on üks just selle nõustajate võrgustiku liikmeid, nii et kutsuge Laur kindlasti nõu andma, mis oma kivimüüriga teha,
et meie igatahes meil oli... Ma läksin Laurit tervitama nagu vana tuttavad, sest selgub, et ta kolmik vend on hoopis sealt Läänemaal. Ma kohalikel valimistel valisin ta venda isegi tegelikult, kohalik sepp ja... Lisa, kes ei tea, nad ongi teid. Nee, ma nüüd kuidagi... See on Läänemaal, et sulle komme. Inimesed on võtta... Mulle midagi, ma olen sama orgi otsa astunud. Yeah. Eestimaa on nii väike, meid on nii vähe. Nii, on meil küsimusi. Nii, seal on küsimus. Kas on küsimus? Ei ole vähe. Siis on küsimus. Nii, ma tänan südamest. Mille eest? No, selle eest, et siukese loo ära rääkisid, sest meil kõigil ongi just sellised taolised lood, aga igal ühel natukene oma mätta otsast. Ja eriti me naudime seda, kui mõni asja on untsu läinud. Minul läks, vaadake, see müür, mis seal nüüd on, see suur lai müür seal selle tubade, äkki kahe toa vahel. Ma läksin, see pudenis niimoodi, et kui seal lähedal voodi oli, siis seal ei olnud võimalik nagu printsis Erne teras, siis see oli tõesti kohutus ja krohv kukkus sinna, siis ma mõtlesin, et ma olen kohutud. Mul tavaliselt ei lähe untsu, ma olen kohutavalt kaval. Ma ostsin endale matt kivilakki. Ja nüüd on nii, et mida aasta edasi seda vihasemaks ma lähen. Sest see läigib nagu Moosese pale ja ta läheb järjest mitte nagu... See baas on ju hall, siis ta kuidagi läheb veel pruunimaks ka. Et see on nagu päris seal, aga ma ei saa ka, ma ei ole ka midagi välja mõelnud. Keegi ütles, et võta liiva pritsise sealt ära. Ma ei viitsi seda tuba tühjaks vedada sellepärast. Ühesõnaga, see on igal juhul see, mis väga, väga ootsu. Ja see liiva prits võib muidugi seda paekivi müüri ka teha. Ma arvan, et siis on jälle need kivid seal voodis, mille vastu ma võitlesin. Sest selle müüri ta üks tark mees... Andres Kõluvere ütles, millega nad draamateates ka neid seinu, koridori seinu, kui nad, see oli mingi kuradi kallis, aga mingi, ma ei mäleta, mis asi see oli, mis selle lubi kroki tõesti nagu kivistas ära, nagu, muutis ta nagu klaasiaks. See oli saksast, see oli mingi krunt oli. See on mingi, et see... Need see pudemisi. Natuke toimis, aga lak toimis kõvasti paremini. Ja, aga ja on kõvasti koledam enne. Ja alati võimalik klaas sinna ette panna niimoodi ja müüri. Kui keegi raha annaks tilt. On võimalik tapeediga üle tõmmata. Nagu me kuulsime... Aga oli! See kümme ämbrit pahtlit ja siis kõigepealt... Tegelikult on veel üks võimalus... See lellepoja kappi on. On võimalik ka kitslaadi kasutada. Kitslaadi. Ja see kõik sirgeks ajada. See võimalus on ka olemas alati. Sirgeks saab alati ilusaks. Ja selles majas nagu rohkem asju olnudki, sealt paistab see kapp, paistis sealt esikust, see kapp oli, tähendab, seal oli kõvasti 70 aastate seda laminaat, mööblit ja seda oli nii palju, et 2004 aastal tegime Jaani tule, et põletame seda ja see lõke põles 15 tundi. See oli muidu ka teiste inimeste raha. Eks see liimi hais, mis sellest põletamisest võis ka... Jah, et mind pange ei viidud. Okay. Aga selle me põletasime tõest ära. Aga pildid said jälle sellest väga toredad, kuidas lõke seal tuli seal suurus kapis sees. Jah. Suur aitäh. Aitäh.